Halo abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. R ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare, lai. Kakak, kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Masih kesel aja gua sama Cimeng. Masa kita dikibulin sama bocah kecil? Tadi mah kita ceburin aja ke jamban, Den. Sekalian biar dimakan ikan lele dia. Jangan, Lai. Gendeng-gendeng begini, gua masih punya hati Nurbaiti. Nurani kali. Itu Nurajijah. Buset, nambah jauh aja. Bang, Bang Cimeng, Bang Cimeng. Kayak bininya Cimeng itu ya? Kalau kagak salah sih, bener, Den. Bang, lu ngeliat Bang Cimeng kagak? Kagak. Kemana emang dia? Nggak tahu, Bang, udah 2 hari kagak pulang-pulang gara-gara saya omelin. Lagian lu, laki diomelin mulu. Laki mah dilus-elus biar jinak. Lu bukannya lagi bunting hamil ya? Iya, Bang. Habisnya keluar malam-malam. Pemali, ntar anak lu jadi anak malam lu. Habisnya saya iseng kagak ada Bang Cimeng di rumah. Udah gini aja dah, urusan Cimeng biar gue yang nyari sama Gordon. Gue tahu Cimeng ada di mana dia. Wah, ide yang spektakuler itu, Lai. Emang Bang Cimeng di mana, Bang? Jauh pokoknya. Cuma gua doang sama Tola yang tahu. Ya udah, makasih ya, Bang. Jadi nggak enak saya udah ditolongin. Tapi ada uang jalannya ini. Soalnya jauh tempatnya, melewati 39 tikungan, 27 tanjakan, 30 gujagan. Berapa, Bang? Seikhlasnya aja dah, gope. Banyak amat, Bang. Goceng gimana, Bang? Buset dah, gope ditawar goceng. Semua buat badan lo sama laki lo. Udah biarin, Den. Kalau dia nggak mau, ntar juga lakinya hilang. Kakak. Tapi bener kan, Bang, laki saya pulang? Gue jamin 100% pulang laki lo. Kalau agak pulang, garansi uang kembali. Ya udah kalau gitu, nih duitnya, Bang, gope. Wah, gitu dong. Senang bekerja dengan Anda. Kakak. Ya udah, lu pulang aja kita. Ibu hamil gak boleh keluar malam-malam. Ya udah, saya tunggu di rumah ya, Bang. Oke, siap. Kagak dapat sama lakinya, kita akalin bininya. Cuan, cuan, cuan. Udah yuk buruan, lepasin Cimeng. Habis itu kita dugem dah. Kakak. Buset, bahasanya dugem. Makan make nasi angetan aja lagu-laguan loh. Biar kata anak Jaksel, Den. Kakak. Udah ya, Kemon. Capcus. Kali ini lu gue lepasin, Meng. Besok-besok kalau lu ngerjain gue lagi, gue agak kasih ampun lo. Saya kagak lagi dah, songong sama yang tuaan. Tapi tetap lu ya punya utang sama kita 200. Besok harus lu bayar itu. Iya, Mang, besok saya bayar dah. Kalau besok kagak lu bayar, gua aduin lu ke OJK. Iya, Mang, saya bayar besok. Lu udah balik sono lo. Bini lu udah nungguin rumah no. Iya, makasih ya, abangku. Maafin aja ya, Mah, soal kemarin. Iya, Mama juga minta maaf ya, udah ngusir ayah. Ya udah, ayah izin ngopi dulu ya, Mah. Iya ya, jangan lama-lama pulangnya. Iya kagak. Ada duitnya nggak itu? Ada, tapi cuma goceng, Mah. Ya udah nih, Mama ongkosin buat ngopi. Makasih ya, Mah. Mama emang terbaik dah. Ya udah, ayah berangkat ngopi dulu ya. Iya, hati-hati ayah. Terlanjur basah, ya sudah, nyebur semua. Senang amat lu, Pok. Abis dapat mangsa lu ya? Mangsa-mangsa pala lu kayak rusa. Wah, marah amat. Terus ngapa itu lu? Lagi nyanyi aja kayak orang seneng. Yailah, emang orang seneng doang boleh nyanyi? Udah, lu mau pesan apaan? Kopi lah. Kopi liong ada itu. Ada dong. Kopi leak juga ada nih. Buset. Luwak kali. Kopi luwak mah ada iklannya di TV. Ini mah kagak ada iklannya, Meng. Kagak ah, serem. Kopi liong aja udah. Oke siap. Stop. Gua po sekalian. Dah, tampil baja, latan banget lu. Yaudah sekalian ya, biar kagak bikin dua kali gua. Siap, empokku. Lu dari tadi, Ming? Baru, Mang. Lu habis dari mana, Mang? Habis nganterin bini gua kerja. Bocah pada kemana ini? Sepi banget. Lah, tahu dah. Lagi pada sakit gigi kali, Mang. Permisi, Bang. Numpang tanya. Kalau Gang Haji Sawan di mana ya, Bang? Haji Sawan. Haji Sawan di mana, Mang? Lah, tahu dah. Gua juga baru denger. Pok, lu tahu Gang Haji Sawan, Pok? Lah, Haji Sawan mah. Astaga, Dragon. Haji Sawan mah ono di kampung sebelah, yang ada lapangan bulu tangkis. Lapangan bulu tangkis? Perasaan kagak ada lapangan bulu tangkis di daerah sono. Iya. Udah jadi seti mobil lapangannya. Orang mah keluar ngapa, Pok? Kasihan ini Mpok ini. Ntar kalau orang kesasar mau lu tanggung jawab. Nanggung ini. Dikit lagi air gua mateng. Main nyuruh keluar aja lu. Kagak tahu kali harga diri gua lagi di ujung tanduk. Tolong. Oh iya, gua baru ingat. Gangannya Mang Milan ya, Pok? Nah, iya, gangannya RT Milan. Ya ilah, orang mah dari tadi ke ngomong kalau gangannya Mang Milan. Oh. Nah iya, saya nyari rumah Bang Milan, Bang. Lah, emang Pok siapanya Mang Milan? Saya ada iparnya, Bang. Oh, adanya Pok Siti. Iya, Bang, tapi saya satu emak, beda bapak. Oh, pantes saya kagak kenal. Ya ilah, emang pengen banget dikenalin lu, Mang. Hihi. Sirik aja lu. Itu, Pok, gangannya yang ada tukang pecel puyuh. Mpok lurus aja, ntar juga kelihatan. Oh iya, makasih ya, Bang. Iya, sama-sama, Pok. Pok, bawahnya mana ini? Kok dia ada di sini ya? Ngapain dia ke gangan Haji Sawan? Buset, dia melongo. Untung dia kagak ngenalin gua. Sumpah, jantung gua kayak mau copot tiba-tiba ngeliat dia. Lah, kesurupan Mang Milan kali ya? Jadi budak. Pak, Pak Marni. Wah, gua kudu hati-hati nih. Takutnya kalau tiba-tiba gua papasan di jalan, bisa berhabis urusan. Buset, bener-bener dah. Kesambet Mang Milan ini dia, Mang. Pak Marni. Ngapa, Ming? Bangun jengkol lu mana ini? Agak ada. Astaga, Dragon. Ya, angus di bakwan gua. Wah. Ayo aja melongo. Angus kan bakwan lu. Wah. Ya, dialah. Hitam semua gorengan gua. Rugi. Aduh.